Emyaka eringa obwate 14. kirasi irenga goikira 7. nawe yetokanya umwana n'emitinyire nga bwate Oya mane wiki. uko manyana to kore school mumura so mwana yo yo kwato umwana yo namanyire neza n'abagambi nakibakorata Badatanga muri bari. Bamurigiri Mbarato rangi. Mugambi no cyakoro emia mama nyagitari kwa manyorata Bomba. kwa ruete kati ngwa ngabure tukukibesa linda mama Bintu tugakana 620. Njake Johnson dukongera birai kuruchara chance application ekarana igweto mwana oyo abaire morito wetera omwana otokona komu interview tatweresa bone karachi kogonkia agochigwikange kogonkia naliago chako totebia tukachaka kubwateri gago tukagende mugambi agachaga akamoya akabaira akalika kira kama tukagenda mpaka mama mwa bakagenda mpaka Embongo no mugambi njenga tanga karaki ngakagera karabona yaike matukali umwana agochikogonkia naliaje tekwenda agateberia utorige topi nalio mwana atebeto mondo maeto borito agatebi no mugambi bwego tukaliko opi no nyebwate kurorora bune skuru yaigoleto umwana rende nkarara acha teyo tigo mwana eragende skuru maego chaka kubwati inki kagenderete yakogera mugambi tarate step ende no anko nare gaigo propaganda birai na muboli no nyamo isonde na narati akarorora ngaboli na rocho mwana tigagende skuru ngende skuru mbwatiri ruba kororora kiagara mugambi tarakara tindanya ra step ende kubwati goro yo mwana yo ngakia nya to bolito ndo kombwati sister iwarende ngategerera kwikirega igo yarenge chum aramisi na boleti yanko yana andru ibirai ngarwara rangataka kubwatia kuna nabwatetie ndeta yorendo kombwati sinje bona nganyeta machibu kubeso mugambi alabo nya mugambi tai kubwati munchaka kubwati gochi skuru ngaguri rube garangende obisi chaban rosirinikemo bona chinga kicyabire chindame ngo guruma sina mugaka nari mwino geiga ogutumya umwana oyone asenje mugaka na arwari tamaguru kurunse ana arwari te bado tarabwena mugaka yaga tukuriri chinsi yaga geiga ba umuri request ya mutaitiga abana bakora kibandeta obutorera abana chinsi yaga bamuirira obutorera abana chinsi yaga bamukobera wakanone simi abana bamuirira ngacha nkobutora chinsi enkori maiga mugonduruguru kamakuguruma sina umugaka oyo ogutumya umwana ogo tarimuya ngachanga tayo mugaka no mugaka oyo tarimuya tiga abana bakora kibatige kwira chinsi yaga agantekene boli mugaka utakora bintu bingo bune kamte yandu kibakwane tiga kobara ono mugaka yakabaga no ukatiero umwana oyo iga lakini umwana oyo kana acha tukumburi ari konte ngumugaka yakonte ya tokore chitabichimbe nere mubori muka chitabichimbe nere style ngako ngachibasa nagura jidori ngamte sindia tigana namangana ino mokori umwana umugaka ori no monene mono umwana yagantebi nakorire kinatigire asenge njari ngugo mwachi besa umwana uri bado bakagendera amangana yakagenda saidi bakari tukeri momba minyakirie metomo inaria kara moto meta mabere metegetera mwinari yo mugakariri bakamnyaki kusana kara bamnyaki kumonta chitugo chantengana ki igu muna yaringe umwari mwojo iga mwino iga nera kagwa mangana yo agachaka borcho naki umwana oyo ngweta gutumika no mugaka oyo mwino akamteine nje tinda manya igo nguguru masina ngumutumiari akabaga kwiri report ya se omutureti kaira so mutureti step te yatege mugaka umungangino ya bia nera nkurara mikare na mugaka uri ngutumiari umwana oyo nera tari gochoteba agukwana kando
Mugakoria kababuna na chama gorake. Ntari komora. Bone ko mwana musigo kagenda muino agatika kwenda skuru tori nere gaiga obeiro maneno mugambi bona ngwetari aira abane skuru. Akanyara nonde igangubirigere geticha kamburi mungina njugo tukanda no mwana. Akambwena ki umwana yari gai. Ngamtaino musigo. Araku mwana akamakumburi ne kiko nyarikana. Akamtenje no muga kagete o ngeto musigo muino gego manene akantema mocho ofisi no mwana. Tukanda no mwana. Karatu andaru mwana akaeresa bagatuma mati polisi. Tukarikio bitu katei ne umuga kuyi bagatei toko marora tokoreki to baripoti. Tubona nturara muga kuyi na mugambio yaganteti na nachandangiri tarandangiri bakaboni. Na kireta shagita tangani. Ntware ngo kwira chinsi agora tata ngo tukutolera. Ese nje weta muruburo kari kunarwe. Ngandara kingu moyera chinsi aga na moyera moya ruguru. Kere achaka gokirimbo kyangombe gocha wo yonde kwa wo Thomas wapoku muno gari ngamoira chinsi agari tangani ngairana eri akabere na riansta ngamanwari karansta seko deme ngaswa ngamatenga chibesta tante kere naswa akamakubwata kambwata koboko agandei na tinchungo tei ngamukani akanga chibesa ngairana na kere nere ri agatatu na ri achagite konteigo akangimya agantei na tieta togenda gushirira tukagenda nenje ngashanga tiga nanda ashaka konga chibesa one kiransa konga chibesa na ria chitaka umwana na namuyondiri mwaya gabo moinari moyonde mato maswapu nyombe ngora bunyombe nyombe amanyene na menya toro ayo manyene je jago toka karamukomera chago shota